Horas madita saluhna. Akamang dota minanami ruas ni huriani tuhata. Adorang masuk kita pabotohonon nami ma adong sautik perubahan di ibadah ta na perjolo molo somalna di pertanyaan sipul epistel do tatangi hon jamita anggo di launching bornginon ta gatima dung epistelan non tangiang ma sian ruas ni huria na diwakil hon ni amata hasitorus dungi tangiang siam parhalado dungi diujungi ma na perpudi manot jamita sekaligus dohot launching di huriata jala na mangisi eddi puji-pujian non na perjolo ima sian na poso bulung dungi sian inarabu na mangihut sian inahanna diujungi vokal grup ama adong dupeta ya kaparede na suhu goroh kami ka mangenang sektor opat atau anon di duksidung tangiang na parjolo sian ruas di sima marede na poso bulung dohot diuduti inarabu dungi dukung sipul tangiang siap perhalado mangihut ma edde puji-pujian sian inahanna vokal grup ama di uduti sektor opat atau ngasa masuk mahita jumulo mahita martang yang nahohom di bagasan rohat tabe martang yang mahita. Amin. Tabuji Tuhan tamaredehita sian buku de nomor sia ayat sada rodi ayat 2. Rimah hita jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia,
na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsobba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sitopahita, ay ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna, haleluya martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaon ni sibolisi. Say padu ngomahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasad dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pay masahat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani di batana gabi epistel di pertanyaan atta di Bornginon imana tersurat di Barita Nauli sinurat ton ni si Matius biddu 5 ayat 30 sahat rodi ayat 40 asa tajahama mar sikat sorin. Matius biddu 5 ayat 30 sahat rodi ayat napa 40 dibigi hamudo hata namadok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon. Molo adong nanaing mabahen sidir tuho lau mabuhat ulosmu ate nama dohot baju-bajum di ibana. Lehomma namangido tuho unang tudali nanaing marsali tuho. Ibege hamudo hatana matok holong maroham bidunganmi hosom na iya di musuh. Alai au do madok tuhamu holong ma rohamu di musumuna tangya kok kamu ma akka napa buru-buru hamu. Asa tunggabe anaknya mamuna na dinangutijangi hamu. Di pabicor do mata ngarina tu akka parohana jahat na
nang tuna bonar di paro do udan tu paro hanatigor nang tuna ge Ai molo holong rohamuna holat di akka na makka holongi hamu dia mau upamuna gari akka si jalobeo da songonido di bahen dia do hasilungan muna molodeng dan hitamuna holat tokko dongan muna gari akas pelebegu da songoni do di bayan ipe ikkon sundeng gaddo rohamuna songon amamuna di banua gijang na sundenggan rohai ido saatna mertua do akka na tumangihon hatani di bata jala na upeopsa amen. Gohi au Tuhan marhite hatami Gohi au Tuhan marhite hatami Songon hudon narumar doa Tuhan di sumurmi Gohi au Tuhan marhite hatami Gohi au Tuhan marhite hatami Gohi au Tuhan marhite hatami Nama uas doton diku oh Tuhan di hatami Gohi au Tuhan marhite hatami Tangyang pangudyanon diudutian non korona poso dohot inarabu Tapasada marohata martang yang mahita debata amanami na marabang sa di banugijang madok muliate do hamili tuhat todo pamunebe diay na makilala hamili tuhat di paso-pasum nong da patari paroha misa tahun 2024 to 2025 nali Tuhan gurang akan masa dinggulunami ali Tuhan alai merlas ni rohai tari parhami itu 2025 di bagasan hasehaton Tuhan nang di tahun baru nilai Tuhan di bagas setau bulunon Tuhan pas tahun nami sudia ka parngulun nami nilai Tuhan tarlumawi nilai Tuhan dia kana posom perhalado asalam perbisui nasi nilai Tuhan la para ratu berita menauli omale Tuhan songon permulaan ni pertanggungan rumah tangga di Hami doho tahun launching transformasi 2025 le Tuhan na posdo rohana le Tuhan natuk Tuhan waka rohani ruas lama jalo waka pertanggungan rumah tangga nanak sipatu paun ni huriam di setiap bulan manang setiap minggu le Tuhan Tuhan ditikyo pehami Tuhan na merahbot ni roha dohami iman ang perjulo di ala pole Tuhan amang situ halohona hoa holongi hami posroha nami Tuhan na kodisia mumude pana ali Tuhan jalan na posdo roha nami sudi keluarga na ditinggal na perguguyum ali Tuhan lehona mu paso-paso akan sumurung ali Tuhan nang dihami pilih Tuhan nak karuasmu doa kegiatan ni gereja nanek sipatu pon di tahun 2025
Sosoy matuturo hanami ganup. Asabuhay mga baik kemajuan, mga liroha. Dia kapalayanan lau pasangapon guar mo na bedi ali Tuhan. Dia ka ruas mo li Tuhan na marsahit. Tuhor pasaton na beli Tuhan. Asatong jama pamatang nasida, bolok ko nakasahit siya nasida Tuhan. Buhay nasida, marsardo tami, sonang suha ribu-ribuan. Gudang daripada Tuhan nakasih pangidun nami. Alay naposdor hanami ali Tuhan. Naung dibotohodo sudi na perlu di ngulu nami. Alani ali Tuhan, hupasatay masudi ngulu nami, ruas ni huria kay bedin pasar. Tujuh mali Tuhan. Digijangi salu nali Tuhan perdosa na gudang dohami. Asa sesame tutu, asa tamay majalo pasu-pasu ni syakko ali Tuhan. Hupuji hai mahu pasangapay marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Muliat mariho. Amin. Maredema korona posobulung diuduti inarabu.
Yesus Tuhanku di homa awon, asa mangihutu ho autoktong, gohiro haku ingani awon, sonang diho toktong. Tuhan Togu maaf, oh Tuhan Togu maaf, sojiro aku ingani awon, sonang diho toktong. Marsagodang do pardango lagi, tagang mo Jesus do beto happy, di sesa Jesus sude dosaki, dog damiro haki. Asirohana diau, toktong asirohana diau, di sesa Jesus sude dosaki, dog damiro haki. Tangyang pangudyanon ni uluhon ni inang situ abur manalu. Tapasada rohata rak martang yang mahita. Mauliate puji-pujian di pasah roh nami tuho ale Tuhan. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Na toktong majagai hami mangaramoti hami. Jala parmudu-mudu ho kami sia tahun na lewat sahat tu sadarion. Tunghu pakilalaho kami doale Tuhan denggan ni basam. Godang doale Tuhan namasa na hubulus sami. Alai hodo na madongani hami na lao mamulus saluhuk na akan namasay. Diborngino na le Tuhan marpungu do hami ruas ni huriam na adong di HKBP den pasaron. Maka muliatehon saluhuk na denggan ni basam na ukujalo hami sia taon-taon na usalpo. Tuhan nyom mapamuhay nami di pertangyangan di bagas joromon ale Tuhan. Dison uduk dohami saluhut na ruas ni huriam. Dia dopamo ale Tuhan. Takas do dibotoho ale Tuhan haroro nami di bornginon. Ima na lau mamuji pasangapong guarmi. Jala tarlumubi male Tuhan na masihol dohami. Ima di barita nauli na naeng si begion nami anon tokinay. Asima roha male Tuhan. Ditadaho do ale Tuhan roha nami. Homale Tuhan na mga ramoti rohanami di bornginon di bagasan hadamion. Asang giat boyale Tuhan tung denggan hami di adopamu di pertangyanganon. Di bornginon ale Tuhan mertangya kami di adopamu. Pasahaton saluhu na akaparhaladon di huriam na adong di HKBP den pasaron. Naung di joho hami ale Tuhan na gabi ulaw-lam di tonga-tonga ni huriamon. Huboto hami do ale Tuhan. Godang doha hurangan nami dohot keterbatasan nami. Alay na pos dorohan nami. Di pajuomi di ngulu nami. Na parguguyom mo dohami mangulahoni. Jala leonom mo dihami bisuk ale Tuhan. Asang giat boy huulaw kami songon lomo ni rohami ale Tuhan. Nang songon ni akaruas mo sa luhuk na. Natong dohot mangula di huriamon. Pasu-pasu male Tuhan di saluhuk na akaulaon. Naung di jalo di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan. Di akka sude akka ulon nami. Nang songoni ruas mo na adong di huria HKBP den pasaron.
na me saharo di natumua ale Tuhan pasupasuma saluhuna pamatang ng duho to dinami asang giat tu aka ari-ari na nengro tongtok kami di bagasan hahipason di pardalanan ni ngulo nami pasupasumanang aka ulaw ni aka huryami naong pinasaha mutuganok hami aka keluarga pribadi lepas pribadi ay parhitean ni pasupasum dole Tuhan dia kami aka yanakon mon martangya kami muse dia dopamu oleh Tuhan ima di program ni huriam nang hutotopo kami di aka ari-ari nang salpo nanaing ulahonon nami di tonga-tonga ni huriamon asang giat male Tuhan ho mangalehon hasadaon ni roha ruas dohot parhalado mangulahos sa ale Tuhan asang giat gabi marsangap marmulia maho marhite-hite sude aka ulaon ni huriam na adong di huria HKBP den pasaron nang songon le Tuhan martangyang dohami tu adopamu dia karuasmu na mga dopi akahabo ni roha ho maali Tuhan mangalehon akasilas ni roha dohot hagugoon dia kapamatang na hurang sehat ale Tuhan ho mangalehon akahayipason pasu-pasu na sida ale Tuhan muladong akapamatang na dihagaleon ale Tuhan lehon mahagugoon na siyakoy asang giat margugo sude akaruasmi nang sa tokinaya le Tuhan nang bigyon nami mga barita na uli na pinasaha ni Naposomi asima rohama le Tuhan asang giat boy hami tumangihon doho dengan barita na uli jalaboy tarjalohami ale Tuhan tarlumubi mapargugoy hami law mangulahosa molo humulay hami do ale Tuhan saunari partikyanon ima pertangyangan pamuhay pos dorohan hami ale Tuhan tu aka ari-ari na nengro tu ringgas nama hami saluhu na ale Tuhan dia ka ulaon di huriami alahatami do ale Tuhan nagabe manugu-nugu hami mga lehon gogo di hami tarlumobi ale Tuhan na mga lehon sude aka harapan di pardalanan ni ngulo nami pasu-pasu male Tuhan na posomon na pasahatok barita noli asang giat male Tuhan bisuk na siyakoy na nihatahon na di Bornginon asang giat unang mariswang matutu haroro nami di Bornginon asang giat marparbuy na di gamay dinamulak kami andon tutongan ni jabu nami ganuk marsada-sada jalaboy mele Tuhan kabe bohal di hami laho mangulahon akaulon nami manguduti akangulung-ngulu nami tu aka ari-ari na nengro mauliate matuhan di saluhu na denggan ni basam jumolo sesa dosa pangalosyon nami maradopo ko ale Tuhan nang songon ni maradopon akasaluhu na akadongan nami asang giat gabe marmulia maho marhite-hite ngulu nami nang sudena di aka panggulmiton ni pamatang nami mauliate madiho Tuhan marhite-hite Yesus Kristus martangya kami di adopamu amen. Tabigima korsian inahanna diuduti vokal grup ama dungi sektor opat. Amen.
tu portirio boan haluao sia Tuhani jala asa pasu-pasu tuak kana mauas doh namale nambidanmu tudonganmi na bet-bet alai na tuau doi idohata ni tuhatai asa marpanari hon morumi gabe para siro hama surenana você bet alai na tuau doi idohata ni tuhatai asa marpanari hon porumi gabe para siro hama sudenana ose
dia las rohati holong Jesus si totong dia tung na jot marsak rohanai ala dosa guna sai godami nunggu toko tisu di dosa ias doa udiman mudari las doaki holong Jesus Jesus dia las doaki holong Jesus totong dia Asini rohama dihamu dohot dame nasia dewata ama dohot anak na Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus jamita manang berita nauli di pembukaan PRT sekaligus launching tahun orientasi Nuriata 2025 tahun transformasi. Dene do sian Rom 12 ayat 2. Berubahlah oleh pembaharuan budimu dengan subtema membaharui janji, karakter, kultur, dan kemampuan pelayan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Alania kamang hujahama secara utuh Rom 12 ayat 2 di bagasan bahasa Indonesia. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Demikian firman Tuhan. Di bagasan bahasa Batak, jala unang gabe sarobak kamu do pertibion, alai gabe ibaru mahamu, dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomoni rohani di bata, ima nauli nahi nalasonna dohot nasun denggan, sogonima hatani tuhata. Aladia kamang dotama kenang di bagasan obason masuhatama tahun 2025 ima songo tahun transformasi. Unang salah hitamad dok adoku begi tahun transportasi ina tahun transformasi dohot nomor 8 transformasi ima proses perubahan dari satu keadaan ke keadaan lain yang lebih baik. Jala bohado asabui berubah dari keadaan yang lain kepada keadaan lebih baik. Tema Rom 12 ayat 2, berubahlah dengan pembaharuan budimu. Atong dihita saluna asalam bagas temao dihita ahado akal budi. Akal budi berarti dua kata, akal dan budi. Digabung mai jojot akal budi. Di manakah posisi akal budi ini amanginang dalam tubuh kita ini? Dalam dunia orang Ibrani terkenal dengan trikotomi.
Artinya manusia itu terdiri dari tubuh, jiwa, dan roh. Maka banyak para ahli berkata, di manakah akal budi itu? Maka para ahli dan Alkitab juga menegaskan bahwa di dalam jiwa itu, di dalamnya ada aspek pikiran dan perasaan. Sehingga manusia dapat berpikir, mengambil keputusan, dan menjalani kehidupan yang berkenan kepada Allah. Jadi jawaban yang pertama, di manakah akal budi itu? Akal budi itu berada di bahagian dari jiwa kita. Dan itulah yang membedakan manusia dengan ciptaan lainnya. Akal budi, penggabungan antara perasaan dan pikiran, sehingga dalam diri manusia itu boleh memahami, boleh mengambil keputusan, boleh berpikir, sekaligus ada moral yang baik di dalamnya sehingga berkenan di hadapan Tuhan. Kalau makhluk yang lain hanya tinggal akal. Nah, makanya maaf kata, pelihara tei pendai bagas tei, adong do akal nih. Dia pintar. Cuman IQ-nya lebih tinggi kita. IQ dari apa luar teh? Si Amang itu IQ-nya 80. Makanya dia agak beti sedikit, godang. Dotaka hita. Hal ini membedakan kita dengan mereka adalah mereka berpikir tetapi tidak punya perasaan. Maka Bapak Ibu Saudara, kenapa perlu diperbaharui akal budi? Bahasa haroi kok perlu diperbaharui pikiran on. Didok di 2 Timotius 3 ayat sada sahat rodia pitu. Multazahan noni sudi pangalahui adong dihita. Ima keserakahan, kesombongan, egois, individualis, hola katana na sitong, dangolo be di paingot, doho takalanasi. Tazaham yakamang 2 Timotius 3 mamuka mesed esada. Ima akazolma na Solomo berohana mabigi hasitongan. Dipatudos may songon siyabers dohot siyambers. 2 halak na mangalo si Musa. Nasitong do alarang idok be nasitong. Mereka sudah menentang kebenaran dari firman Tuhan. Jadi rohanai nama nasitong. Nadidoknai nama nasitong. Dan itu amanginang yang terjadi di dunia ini. Ido bainaro Apostol Paulus di Rom 12 ayat 2 madok unak kamu sarobang dohot portibion. Tetapi bedakanlah, kita harus berbeda dengan dunia. Niat di portibion di kita tinggal. Tang boy dohon rupani barang di portibion kami tinggal. Ale memang ko di portibion de kita. Dakoto dang lomo berhata tinggal be di portibion. Astor pindah ala pitan non. Totong pe di portibion kita kamang. Alai persoalan waing ima. Portibi adalah menjadi objek. HP rodo debata merhite-hite temanya HKBP. HKBP terpanggil menjadi berkat bagi dunia. Atong ahado dunia di son. Dunia maksudnya di siak kamang pangalaho ni jolma. Naung nasolomobe rohani debata. Alani ido nunga digohi pangalaho na siya portibio benwaing. Pangalaho na dosei benwaing jolmai. Dang boy be jolma nuaing di baga seperti kenon. Laho membedahon ne dia do nasitong. Dia do nasusitong. Nunga godang jolma terkontaminasi.
batu tuh dah terkontaminasi. Ai molo tinggal iba di lumpur eda gabe kotor do iba. Beda tuh. Ale bohado molo dekke na di lauti. Asimbo ai na di lauti asim. Bohadeke asimbo daun. Kenapa mereka tidak terkontaminasi? Alanido akamang do tama kenang. Roh hatani si Paulus madok. Unang sarobba kamu do portibion. Alai gabe ibaruma rohamuna. Berubahlah dengan pembaharuan akal budimu. Amanginang do tama kenang. Hati adalah pusat kehidupan manusia. Tetapi pikiran adalah pusat ide. Pusat dari segala mengolah data. Jadi dari mana datangnya keputusan? Dari pikiran turun ke hati. Terima noeng tema ni tahun transformasi. Alanido akamang do tama kenang moldo jolma di pai baru. Jala do ono kudo dang mungkin jolma pai baru dongana jolma. Atong aharo na boy noeng asa ibaru ngolu di jolmon unang sarobang do pertibion. Roma hata ni debata di bagasan bornginon pai baru ma pikiramuna. Bahasarana na perjulu mari merenungkan firman Tuhan setiap hari. Hatamido sulu-sulu ni patu dina hulum jalatu kottu dina ladit nina di pasal 110 ayat 105. Hatamido sulu-sulu ni patu dina hulum jalatu kottu dina ladit. Wah, tasahado hatani di bata ganupari ngagudang rate kamang dotama kenang namalas nungagudang rasyat jolmaon dungo manugo nei dang be almanaki be mana tahu malas mabuka almanaki bah renungan harian adong do sian YouTube hagabipi dan pasar alai satu sonari piga halak mah na mabigi renungan na sian hagabipi dan pasari paling ada 100 ono pulu atara dong matulu mga like adong marata-rata 10 makomentari. Amen. Terima kasih renungannya Pak Pendeta, terima kasih renungannya Inang Bibel atas sonido. Buasa kamang dotama kenang malas karena pikiran kita sekarang sudah mumet, sudah penuh nungagok teroma rupani holam manugo nedungo hita na perjolo na tabuka ima bukan firman Tuhan tetapi Facebook. Hah? Ini loh TikTok si Rasman dengan Firdaus Oyoyo ini kan anggo na TikTok ikan. Luar biasa. Semua kita lihat dipengaruhi kehidupan tahun otak tahu merisi. Akhirnya firman Tuhan tidak lagi kita rindukan. Alanido bohado hita tutu asa unak saroba doho portibion. Nah pertama, mari kita merindukan firman Tuhan. Banyak media membaca firman Tuhan. Ada ayat harian, almanak. Adong do renungan harian sian online molo tungpe hempot tai nunga tagolom-golomi artana perjulu di bagasa kita. Tetapi mari mengisi pikiran dengan hidup ini dengan firman Tuhan. Napadua na kamang masih uldo pihita tayo na pertanyaan nun. Di jabu muna ma ate amang pertanyaan ada nga mang song na baru mula kami sian toba song na mo pakilalanin na bisa kumungan na hape bagas tay uju tatuhori manang dibanguni ahatan yang tatuhan bahim bagas namion bagas pertanyaan pangalapak gugo dari tarokoni gabi bagas perjujian. Rumah kita adalah menjadi rumah doa, tempat kita mendengarkan firman Tuhan,
mezbah Tuhan di tengah-tengah kita. Bahkan mang tahun 2024 195 pertanyaan. Ola mang Markus dupi jabunami, geleng jabunami, jemolo geleng baru badi bes memai na asasonak ko unang luja dorham. Ale molo tungpei si dalia rupani bui la pelabiha. Alai moloro jolma tu bagastay 5 halak peto na sieti ay dang tahu pakilalan. Ola mang suarong bilu na ruang tamu na langsung kamar do di luar bahay. Mengerti do akalongani. Alai natik pedi ay gorijata huriata mengantisipasi ala bagas di belion atar meme do mang parkira dang adong di bes memain na mari berlumba-lumba di mesben. Ola mang sada do adong do GSM. Ola mang dulu adong go ruang paling atas. Konsistori para gedaan. Olo opat amang, adong go gereja. Olo gereja adong go pas 5, adong lantai 2. Jadi molo di si roha, olo adoi. Horbo di padang bulak, mazapal di balian. Molo so di si naroha, godang do si dalia. Ay na ala nilapit do hita do si panganon, ubay naro pertanyaan. Adaw nga, balias may. Alay gudang gojol mamemang. So nas buat pertanyaan nun. So nas adong si panganon inna. Happy iya di bahay dang yalang. Gula inna kan. Ujung nga berlaku ma doggy bag. Utamu do doggy bag bukusan. Jadi akka doggy bag go istilah ni di Eropa doggy bag. Doggy artinya biang panangga bag tas bukusan. Jadi mula oleh tama bukus na istilay laut pinahat tadwi HP dihita daw sebetulnya ime akamang do tama kenang alani ibo hado hita unang sarobang do portibion. Mari kita semakin rajin mendengarkan firman Tuhan. Ayah mo do dang masuk akal biya mang jamitehin. Alani do kazamita no ang di baga seperti kenon adalah jamita na mekelekel. Ay basa mekelek lamang jamitay betulagom may daripada mo kolokol inna kan akan mo kolokol cuma inna berarti na somenari may di baga sa rohana alanido basa dang menarik jamitay nunga pul pikirat taon dohot portibion atong paharu ari akamang unang pikirin na sopola si pikiranmu unang pikirin na sotola pikiranmu. So tunggabe marsait to hinoroni. Ada gudang-gudang jolma marsait ala ni pikiran nun. Ingot tamu. Gudang jolma mangan ni bana sa jam 10 mangan ang marsait. Ala niya ha. Ala so nang pikiran. O na tong nga gudang pikiran na marsakibana mga musik majam 10 aso lang mening kagula. Naik akka penyakit nasing dotak ka nasing naik. Ikon hapor syata do hatan di batana madok di poda ni Raja Salomai. Hati yang gembira adalah obat yang manjur. Jemolo las roha sabutullah danga dong roh sait. Ale bulu gudang go pikiratta tapi kiri naso pola si pikiran. Hape dak tola pikiratta di sido akamang do tamu kenang gabe guk sahit di bagasan pertikianon. Alani mari kita semakin rindu mendengarkan firman Tuhan. Na paduahon bohado hita memperbaharui akal budi. Di dok di Filipi 4 ayat 8. Jagalah hatimu, jagalah pikiranmu. Unang madabu hotu bagasa dosa. Berarti akamang do tama kenang naung godang do jolmo madabu tu pikiran na negatif. Hola dibereng orang pate bajuna bagi bajuni amanto hola tu bajuni dongan ne di bereng adong di bereng martato amang tato nei na wadui ina kan mari membangun dengan positive thinking berpikir secara positif so nasing ekeliamatan au mari pikir gila tindaran ngi ina habis so ina nyan di pare keli
ala-ala nunga negatif, cara berpikir riba, sudah jolma menangisi nama katai dinilai secara negatif. Ahmad bani pikiran on nunga madabon to hal-hal na negatif. Napatuluhon di 1 Korintus 15 ayat 27, bergaullah dengan orang-orang yang membangun imanmu. Bergaullah dengan orang-orang yang membangun iman. Ada circle pertemanan. Asing, song na sosok gua mata sianu ado sianu anin na. Dapola wai. Ale urang las dang dongani. Sudi do donganan. Ale adong do orang tertentu memang na nyaman iba makatai. Hola makataya udah bado amang si samosiran tabah hapusaku. Seheran yang tu surga mau dibuan asal makataya udah tibana. Ada tabu dongan niba makatai. Alai mau lo makataya udah tamang si morakiran torneng hancur pikirakon, hancur parasakon, torneng mau purasa golukunina. Atong bahasa kodongan amui. Jangan bergaul dengan orang yang tidak membangun imanmu. Atong isi donganmu, bahita na sahurion, ido jamitani per Pentakosta. Kita adalah saudara yang harus saling membangun imanin. Yang lain itu, ya saudara lapisan keempat itu, kita lapisan pertama ini. Berarti kita nuaing boy matardok komunitas yang saling membangun iman. Jadi sopola dong sakit rupani aduara na manigaya ka persauran. Hodo dong aku sonari mersugut rudi seliling-ilinga di banu gicangi. Ido baina di dok. Berkawanlah dengan orang-orang yang baik. Karena orang-orang baik akan mempengaruhi kehidupanmu. Bunak komardongan atong dota kazolma na holan na manursari gabe sursardo ngulumbe nonni. Alanido gereja kita adalah menjadi tempat yang aman bergaul membangun iman. Yang ketiga, yang keempat di Yakobus 5 berdoa dan memohon hikmat dari Tuhan. Tuhan ajar yau, Tuhan perbisuh yau. Alanas pata boy do maluau alai holan slip tang salah makatai yau hancur sudi. Alanido akajol mana ingin diperbaharui, mari berdoa agar Tuhan memberi hikmat kepada kita. Alania kamang naopatom manuaing na boy memperbaharui pikiran ta dung muba pikiran taon gabe tuma imana ginuaranna perbuye. Ahama perbuai adong opat imanaking subtemei. Gabe mampu mahita memperbaharui janji. Memperbaharui janji dia sudah hito merjanji hiatu di bata. Tiki hita mabuan na kota terdiri tadodo merjanji do hita. Naikon buanokku do yanakokon laho merguru tu Kristen Protestan. Tiki lama berdiri merjanji. Tiki melua hita merjanji. Tiki lau mardonga sari pepe merjanji itu dibata. Lau majalo tohona situa pe merjanji. Lau majalo tohona bibel pro merjanji itu dibata. Lau majalo tohona pedita merjanji itu dibata. Sudia kapangula na non tabisan merjanji itu dibata. Tiki dilantik ijolo. Sonari diingo do pe jaji ido bae na gudang nuai ngakamang do tamak kenang pangulani huria alai dang pangulani huria pangula non partohona di bana alai dang pangula partohona pe huria do huriai alai dang huria pangula na mangula di si oddo nuai alani do molo nunga di pauba pikirata marititi atan debata Tuhan naposom duao molo nunga hulehon hudukon holoi jajiku tuho nuaing
saya akan melayani engkau dengan tulus. Idon no si bagi honot tadison. Pasato manon hasil keputusan ni Huria. Asa sudi akka pangulan ni Huria aka non tabisan melayani dengan sungguh-sungguh. Multimedia, soundman, seksi musik, kantoria, sudi aka pengurus seksi, pengurus setting, diakoni, nungai jalo ulau ni, saya akan melayani Tuhan dengan tulus dan ikhlas. Dang jol maha penahulayani debatado. Gabi ima jumpa dihita kamang dota makina. Mangulah Allah ni rohani debatado hapi au na marhubason. Dang sarupa hape benoku na di luaran dohod dison. Molo di luar kan isi na gumogo marsuara ikoni monang. Alang buai-buai na di luar itu son. Ido na nido ni si Paulus tu Huria Rom. Nagabi di buat par Huria Rom ido pangalahu itu gereja. Taong si tongdui songonido di luar ninna. Hape tang sitong anggona sitongi lomoni rohani debatado. Alani sudi hita naung hia merjaji. Na merjaji tu ado pa di debata. Taulahum ma jajite. Na mangulahon lomoni rohani debata. Na paduahon gabe tubuh ma ala naung muba pikirata akal burita gabe terjadi ma perubahan karakter karakter ni Kristus songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna dia rendah hati, dia merendahkan hatinya. Berarti hitap iko merendahkan hati do. Iko merendahkan hati. Sotong poladong rupani merluba tu hagi cangun ni roha. Ala di alu tuhatta do akazol masih gicang roha. Alai di babang kituhatta do akazol ma na patutoru rohana. Unang poladong rupani didok di turupuk tari rom 12 unang ma hati bo dipikirmu. Jago dasani tangi alai sudinai didok dia tu tahu hasang apa di batama dului. Jadi karakter nai baru tubuh di bagasar dilita ima hatu torup ni roha. Napa tuluhon ima baharuilah budayamu. Jegudang budaya tahun. Da budaya todang na ada teidaong. Budaya kita budaya apa? Apalagi molo di Bali, budaya kita adalah budaya hospitality, keramah tamahan. Buasa tadok di halab Bali ramah tamah, hita dang ramah tamah. Buado ramah tamahon, muralah tersenyum. Ay molo tersenyum mau, molo pajupa hita kamang do tamah kenang las dorhamu. Tahu nepang senyumnya mang pedite. Ale mo lepas jumpa do tamu semur hinga terus. Jadi kuti, sugu dorhamu, sugu. Atong mari membudayakan budaya suka senyum. Ale mo larong ketong colma, unang atong dangarong colma tersenyum po. Angkoy ngalari. Tersenyumlah. Karena dengan senyum itu hati yang panas mengubah. Unang salah hita hola senyupe nunga pitor mobun ati-ati amang tabune senyume karena kesenyuman hati itu tang boy na binay bae ni tarboto do na senyum asli manang na bae sa si malolong nga taride dui panono ti uma si malolong na tersenyumi apakah itu tulus atau ikhlas taride dui budaya bersih. Garis itu termasuk go budaya bersih tabain. Tang pola nadong mabokon sampah. Alai menurut informasi natuari kan nyonei makuton ngadi ubah cek nanai agak birong. Mudah-mudahan menunggu bengi kutanong nasonan. Songon homo bereng. Dok nasi di songonon ditorun di bangkui sudi akabu bokaret.
martepelan. Di naraku, da mungkin akaina do tamani per Denpasar, mangalang bubukare tinaraku. Alimanuku mo jawab, naung kumalang songoni. Hari Minggu kan nang maret de mator ibu buti ibain tutoru. Mata baru pani ado mangalang double min. Ibai tutori uti. Jadi nagura yang dihikis sian kursi tahun. Judok mama do, enggak mau jemaat Denpasar kayak gitu. Mungkin remaja sekolah minggu kurasa niku. Hapi ngamar do saunian hutu di sekolah minggu do remaja. Esobo to manangis pastina. Ala sekolah minggu sadu mar minggu. Hitaro di son. Nah, atong neng dohono mari membudayakan budaya bersih. Toilet. Adong dumadok, siapa orang yang memakai toilet tidak membersihkan, dia adalah orang yang egois. Jadi mulai tatu toilet dan tapiyas hita mana paling egois. Nama dok kedua, adong nonton manasing peso nih, heraso nih. Kita ingat asal sita dalam hal ini. Budaya antri. Nah, budaya antrion gudang walak Batak dang makunguluhonon. Alanya mabir dang dapotan. Asa turau perjuluin na. Gudang kamang budaya nang ikon si patudonota tada nang muba pikirata. Namangihu memperbaharui kemampuan. Tentu pikirat tahun ikut tetap doon mengembangkan talenta do takalan asing nai alani tapatuduho may tau hasangapon ni debata. Iman waing tahun transformasi na si patupota di tahun 2025. Tatugiho makamang tupoin na persdolo naking asa sudiruas ni HKBP Denpasar ringgas madohoti PA. Ringgas madohoti akaparkuran. Ay namar kuripe napamasukon hatan di bata di tu pikiran. Asa ringgas sita sudi bergumul dengan firman Tuhan. Nung adong dihita tim 2. Isi do tim 2 ni krupani di dia martangiang adong jam tertentu. Anon contohnya jam 10 malam manang jam 12 malam teng na sudi manon akatim 2 martangiang na sida di bagas nabe. Isi tangyakon termasuk mau ditangakon. Airang mungkin abu songonon bertahan satu senari anggo sunadong nama nangyakon. Dang mungkin sonok buhi ta sudi sehat akamang dang mungkin alain tangyang tay nagudang gojol manang aku kita. Jadi ikut kembakunot ta do tim 2 Arape nang kembakunot ta sudima asal ang gudang jolma marminggu di tonga-tonga ni garejata. Sudi pangula ni Huria ikut berengon na masiti hari Minggu ise siar ruas na naso marminggu. Oh itangyak ko Dang mungkin na tongtor dohonon na so marminggu sedih pecah to mau dang mungkin dohonon so ni alay orang marminggu amang siya na tu dia do naeng ditangyak ko dung itangyak kon dohonon na so na so ber kamu inang dari minggu bukan tahu kami amang ida te boleh piga bukan tahu kara marga nami bulan nua lebih bukan tahu ninna angge dak to hove tangi alania kamang do tama kenang betul-betul lameningka benota ngulu parto dion di tonga-tonga ni huriton alani margugo mahita huriana hola na mabigyope di transformasi yakidaw akan mempengaruhi banyak hal di tonga-tonga ni huriaton. Holan hita na roope. Hudo ko nakita amang sekretaris. Berapa orang amang yang datang? 100 orang amangin na. 100 orang. Piga lapet iparari ng bedara niku. 200. 2 per orang. Cukup itu niku. Alian dong yakin do. Arong nong nahurangi. Arong nong melapor to. Gak ada dapat lapet aku ina. Alanya adong nama buan lebih siya 2. Ujung adongan na dang dapat ini juga budaya yang harus kita ubah. Jangan hanya dirimu kau pikirkan, pikirkan orang lain. Alania kamang, mari gereja HKBP Denpasar siap bertransformasi untuk melakukan kemuliaan Tuhan. Amin. Martang yang maita.
Molate Jehovah di batanami di hatam naung paingotok kami. Di pengoto do hamil Tuhan di bagasas darion. Asa unang sarobak kami do portibion. Portibion nunga macam aka pangalaho. Na susaur do bedo lomoni roham. Tuhan asi maroham. Asa bui hami unang sarobang do portibion. Ikon hatami do tutu. Namiad di bagasan roha ng pikiran nami. Ima manugyo kami tuhai beruon asa mangulah kami di lomoni roham. Tuhan pasu-pasu masa do ruas nihuriam asa di baru kami asa tarpasu-pasu kami saluna asi maroham di kami pukau nami masudi akaulaon kategorial nang akaulaon pertanyaan sudi tutulituan ulaon na meragam alanina pos dorohanami mula nunga hatami do na baru kami ulahonon nami do siya rohana yas siya tulus dan ikhlas jala sudi kami marluba pasangapon guarno atong pasu-pasu maruas ni uriam siya sikola minggu satu lansia jala pergugui masudi akarus ni uriami mangula ulona pinuji pinasanga ma guarno. Amen. Tapuji ma Tuhata, marede mahita, laos tapasaha ma persembahata. Godang dope si korone asa tudo sodo tuami sai tong na urang apalami sotuk dope apor seoni dirim sambi dia olongiho dongan mola dia lupa ono Tuhan Yesus teramudo na olong rohanai yaudam dio adesea ondo derenae sikatala Tuhan mateani dana dia lang ulong roy anang deta ngoluani Tateruolo neranae pinaturu one tatae taolo imadamatai haru asli tuhatanami masih jalangan ma rangajoma solo tugebata. Senari masuk meta tu launching tahun orientasi ni huriata HKBP 5 tahun transformasi. Alani upasata mima tu tim multimedia.
di balik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, Infinity Low. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo ini menyerupai bentuk Infinity Low atau putaran berulang tak berhingga yang mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata Semper Reformanda secara terus-menerus yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Filosofi kedua, kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata Semper Reformanda, sekaligus mempertegas makna Infinity Low sebelumnya. Filosofi ketiga, 4 elemen perubahan. 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu karakter, janji, kultur, dalam kemampuan. Filosofi keempat, salib. Simbol salib yang menjadi center pada logo ini sebagai pengunci utama bahwa transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKBP. Filosofi kelima, 3 tugas HKBP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKBP sebagai gereja, yaitu untuk bersekutu, bersaksi, dan melayani. Untuk warna yang disetujui untuk digunakan di dalam logo ini adalah warna biru yang mewakili identitas HKBP, juga warna ungu yang mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan. Tak ni nama? Oh ya. Alania kamang detama kenang. Hujo hamima tujuloon. Ketua Dewan Koinonia. Ketua Dewan Marturia. Ketua Dewan Diakonia. Laos sujo kami majelis persidangan ni rapok ni huriatta. Laho pasahaton hasil haputusan ni huriatta nari pinatupa di tanggal 8 Februari 2025. Los dohoma perwakilan sian parartaon. Mula tema kamang nunga hucalohami be hasil rapot ni huriatta na pinatupa tanggal 8 Februari 2025. Denggaddo mardala rapoti na sinirani hata ni libata doh tema berubahlah dengan pembaruan akal budimu. Tema ini mengajak seluruh jemaat agar memperbarui janji panggilan, karakter, budaya, dan kemampuan yang berkelanjutan untuk memperkuat pelayanan tahun 2025. Tema tersebut telah menguatkan seluruh peserta rapat sehingga dengan sepakat menetapkan program tahun 2025, yakni pelayanan umum, koinonia, marturia, diakonia, dan keuangan, dan sebagainya. Untuk mendukung pelayanan di HKBP Denpasar, peserta rapat menghimbau agar semua turut ambil bagian dalam memberi persembahan bulanan dari minimal 50.000 menjadi 60.000 dan dukungan kepada diakonia, sosial, sending, dan lain sebagainya. Demikian keputusan rapat huria 8 Februari 2025. Alani pasat tamima tuhamuna. Atong asa talaunssing tahun orientasi transformasi
dihuriatta HKBP. Hujo hami ma padita Firdaus, Bibel Pro, dot hamuna naupat, rak mahita mengetuk ima gendang. Di bagasan goar ni dibata ama, anakna Yesus Kristus do todi porbadia, talauncing ma tahun transformasi di Huria HKBP Denpasar, dipargogoi Tuhan debata ama Huriana, amin. Salinari tepuk tangan Mas Ita. Tatutu ma partang yang ngata tapasaha ma pelian tua dupa ni dibata martang yang mahita. Ali di bata amanami ni banu agijang. Horo haruan salutsi lilo na tingkado naso libasa na malitus. Upasatami masiyad na lumito hampilan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di julom. Paso-paso may jararamoti. Asa ko parehas yang hami pilianon. Pati bulan na rajom ito ang atongan ni Huriam dohod di Portibion. Buhay marohanay maritihiti to dim. Asalamu tadami gudang ni sila lumito hami. Asalam gegir hamado mulia itu maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mangido may taritangiang ali amanami. Asin ni roha ni Tuhatta Yesus Kristus, holong ni roha ni debata ama, parsoran ni todi porbadia, ima madongani hamu saluhna, amin. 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 Shalom, Horas, mulai tema dihita sudah nongro di bagasan obason, alanya kamang, tortong mahita marharing gason, jala di pada di huriatta do kopi teh do hot snack di toru mahita marparsoran, Horas marita.